Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia hin houlimpi diu hile Pa Paoboi Touthang, First Love tipa chu hin. Ama hi eimite lah dinga the legendary singer, tuhin la asabeh tapon, masang lai hi First Love Vol 1 Vol 2 a ana minthang mama. Atamjo ten ihetna diuva, Hoilang lanu melhoi nahile ti hin sapa chu hin, abana Kei vang che tange, kei vang che tange ti toh ahin. Ama toh ihung kihoulim diu, ama ana minthang lai, ana lasah lai le thildang jat chom chom PB Media ana bolna ho hin kihoulimpi diu hintin. Kipa ume Upa Boi, tuni nang toh kihoulim thei dia um jeh in. Kakipah e Kiang, Pu Mon. Tuhin na, nang hi tulai khangthah hon nahin ha het lou mei thei diu hitan na. Miten nahin het theina diu le, khanglui lang hon nang nahin geldoh theina diuvin, nang le nang helkhat introduce hung kibol o. Kipa umin, tuni nikho tahsa in kimuto thei hijongle eini jong na. Online huia kona kimuto thei a i um jeh in amasan pa Pathen kahin thangvah in. Tumasang kum get kum ko tong a chitan khatvei James Arjun ho toh ina hom uvin. Chea pan nang na bang jel in. Hoila mang thai del tam ti chu tuhin YouTube a nung lap lheh jeng e. Ahi jongle introduce chu kei chu kamin hi mipin ihetna chu Paoboi Touthang ahin na. Kamin tah hi Hemkhopao Touthang ahin. Kahung penna mun hi, kapenna kho hi Tikhonom, Sangaikot Tikhonom a hung peng kahi. Chea chun kaneo lai in kana kichon uvin, Chandel District Khengjoi Timur kon na kahung cheng uvin. 93 a pat in Moreh a kacheng tan. Tutu hin Lamka khopi S Gamlungjang a in kanei jin, chea hin akhosa jin ahi na. Ahile aban tina chun, aban het thei ding chu, Pathen gopi chanu ni le chapa ni kanei in. Tutu hin damsel in Lamka a kacheng lai uve. Ahile nang nalasa lang chu abana ihung kihoulim tou ding hintin na. Na high school life, school hoiya na nakai a, hoilai lai na nakichon le le a, class ijat chan na nasim ham ti hi halkhat hin seibe o. Kaneo lai ka school kaina chu Khengjoi UJB school a kana kai. Class 5, Songjang Junior High School a. Tuta het thei dinga KSO General Headquarter la President Pa Doumang Haokip na. Amaho loi toh hun classmate kahin kahung kai khom uve. Ahile, girl jeh chun, 92, 93 girl jeh chun, chea chun kahung kikhen uvin kin 93 chun Moreh Brighter la school kahung kai kit in. Class 10 hi ahile Moreh High School a kahung kan kai, kahung kai. Aban lekha sim hi ahile, achung aban hi, lekha sim lang hi kidoi ti ma. Matric nachai taba ham ahilouva le MABF ti tobang na. Matric fail, but fail ho khun nahi ham? Matric hi kachai a, aban kasim talou. Hilou, nachai chu thu chom hia, na pass hinam? Pass hi ta. Nang jeh a na pass ham, na koma te jeh a na pass ham? Pulang ho lhasam behseh in kaji a, asuhsah poi kiti khang se ni jeh a na. Supply um veve hi chu na, naho phat lai a. Keiho phat chan. Um namai, um namai, um namai, um namai. 2004 a matric pe kahin, keiho phat masang chan in ana um nalai na, supply kiti hi. Ahi chu hi igel le lunghel hel jong um in. Ahile, napa hi esan ten abom thang kam hoa, ana po kha hin, ana mol liam tai ti khat kana jai na hiche, iti dan ham nangin mipite het dingin halkhat hin sei temo. Hiche hi, hiti chu. Kei hi Moreh a pat na khu, ka khosung ka jin. Ahile, kakile lang dinga hi kapa jong hi Moreh lang hung nom. Ahung ding thotho jeh a chu kanga doh intin kakilhon lhon chu. Ahile supply phat lai a chu, khulang Khengjoi area, border area, Samtal area chu, esan thingnoi hon pura occupy bol lai tau. Ahi. Operation All Clear kiti khat ana bol u chu, abol jat nailou u ahi. Ahi chu agamkai chu lampi chu landmine akam u. Ahile, hiche Moreh kajotna lhon ding shortcut lampi chu, landmine akam u chu, kicheh tah a hi khosung lhangsung mi chu ahetsah u chu. Ahile hetsah jeh uva chu keini jong chu, hiche lang chu kapel lhon chu. Kache lhon a kei kamasat hija. Ahile, vadung ka ga kai lhon a hi, lungmong tah chu. Landmine kikamna area chu kipel doh tai ta, lungmong tah lampi a chu, open tah free tah ka che hen ta chu. Ka che lhon, kei ka masat. Ka kiphei houlim peh lhon, ka kiphei houlim peh lhon le. Hiche bomb ka chut, achut kha na ding don ka phah kun lhon na hi, kei hi Pathen bol le le khat jong hin tin. Kei hi ka jun hung suh chu. Ka jun ka thah le ka pa hin ikho ka la mama sa ta chu. Ahile, cha hi ama hi houlim a chu. Houlim in tin keiho Chongthu Baptist Association a worker ho, pastor ho, iti seidam angailut thu ho, lhalo, deibang tah association jong akipe jou lou thu ho hi, houlim dia du chu ama hi. Ache, ache khu, ache khu, ka chen le, ka kikah ni feet 6 don a kilah chi ja. Ahile, an chut kha hi bomb hung poh hi, kei jong hi kap pumai ka nung len. Ka thang le sa ka chu. Ahile, ka chu hi goju a ka het chu goju chu. Na goju hi ta ka het vang a chu. Leisai a tou the ho hi thingna ho. A the kha, ahung nung ju, goju bang jing chu. Ka khang mang tong a hi, chomkhat hi, ipi ham kei jong hi, angol tabang. Akin ngol a hi kong chu. Ka hung kha chu, ka hung kha tin le ka na lhei chu. Ai lam chu ja ka chu lhei khu. Ahile ka hung kha dot kit chu. Sa hi ka pa hi phari nam. Ahile Meitei thingnoi ho hin ambush abol tah ba ba ham. Ahile sentry ho hin blank fire kap ta nam. Ti jong hi second ni kah hi kigel man chu. Sa hi ka hung tou lhei le. Ka pa hi vet ngam hita lou. Athi toh, nai toh ta chu lum ji ahi e. Hai ta lou nai cha chu. Hai ta lou. Apet pen a thi pai. Hiche athina mun hi, athina mun hi na kho sunga pat a ichan a kigamla, ipi ti mi, ipi ti nan kou a, ipi ti nan la do ham? Ahile cha hi hung sei sao be ta di le. Gammang la thinglhang kho hi. Lampi jong chu mi neo cha cha hin tin. Changat lai ja chu. Ahile ka pen gin hi galanga lou bol ho hin aja chu. Ahile bomb ging ta bomb purung ta gin le mi khat pen gin aja u le. Chai mi hi khu thangai gi am dan chu. Tua hi ka u nu, kei ka u ta pen nu loi pa u jang le hi ka kou chu. Ka kou man tin ha pen a ka pen a ka kou le. Mu le lhang a chu i o chu i ko kithong chu. Bas, ti khu. Ngai le, amaho hin, ajo a bomb gin toh, la mi kikou gin toh, atiu le. U jang le hin, an dalut masat pen chu. An dalut masat pen chu, kei hin, ka pa thi ta hi. Ja thei hen lang, ja thei hi jong le, ta hi, ka houlimpi in tin. Ipi ham. Na ja them, na ja them tai ka lo chu. Ahile. Ahi thei lou ding chu in jong i vet a kihe ta chu. A keng lang khat jong um ta lou, a malbul chan a ni de. Lang khat lang chu pan de jing. Le, votpi inch 2, inch 1 le keh ti ho hi, chula op lhang la hi na, chula dan a hi. Khut chat jing na lut chu, lut chu la so, um chu. Ka pom in ke jin. I jong ama long pen jong leng tal ta na, a song khol um ta lou pi chu. Ka pom a cha chu. Ka chu tiu pom ji gam noi a chu. Ahile, tou mun a chu u jang le di ka kou chu. Jang le di ka sap le. Tuta hi, khat dan a hi, noi la ha ma hung tu sa ta chu. A distance chu le, keiho khua pen a hi kilometer 30 ho tobang hi di ba. 30 ho dan dia jong le, hi chu gammang la ya na. Gammang kiti le, gamla chu forest tobang la ya na. Ichan chu kan sei thei e. Alang khat a, hiche vangset vangpha ti ding ham, athi pai jong chu ama dinga apha veve. Nanga dinga jong, hitia thugim genthei na le tijat lujat na umlou ti ding ham na. Ajeh chu, itiham khat in thilou bep bep min um ta di hen lang hile, ichan a na genthei ding ham na, tu chan a nangin jong, ipi ham khat trauma khat, na pa hi na gel, ahi khuti lai ta ti khat na hi, na lungthim genthei jing di khat um in na. Thakhat na, athi pai jeng chu nanga dinga jong, o, athi ahitai, tina khat. Athugim genthei na, a kamau, a taona ho chun na ja kha lou ti khat um in na. Hiche nanga dinga jong thil ponat um ta hin, i nampi uva dinga jong, hitobang hi ana tam mama jeng in na, esan ten eina bol nau. Keiho lang, Lamka lang, Churachandpur district lang, khu lang, Singngat area to langa jong hi ana kisei tam thouvin na. Esan ten amun mun a. Sachi lang hi jong le, hoi lang lang hi jong le, gamla, hicho chu anti personnel mine akitin na. Hiche gari hoi pipi ho chu imacha tilou ding, mihem khat chu phatah a suhset thei ahin na. Hicho hi boi um mama jeng in security force hon amaho operation ahin bol khum u toh hile, muntin gamtin a, hitia bomb thang ahin kam u chu, gamleng a che ho, lou kon a che ho, ipi ipi ho hi tamtah akitong khai um uvin na. Esan te hicho hi thima jong um in. Ahile, aban hung chal to le hen. Lasa hi iti dan a nahin pat kha ham, naneo a pat a lasa lunglut mong mong nahi ham? Lasa hi, kaneo a pat a hi, kalung, kahet bei chu, la mi chu kahi. La chu, win la, ting la function la, la chu kasa kha lou. La mi chu kahi. Vetsahnan U Manglun ho, U Jeff Kai ho, U Nehlal ho la ho, na. U Lamphing ho la ho chu, ka by heart pei jing chu. A sidal jong hi mo bol tong a ka bol doh chu. Ala. Ahivang kei lhangpi music kana thanop chu. Music guitar ho kana thanop in tin. Ala guitar jong hi ka ngai jin tin. Ka practice le. Chomlou ka bol doh chu. Agin tang mai. U Ngam ta, U Thang Ngam music ho bang hi. Kana ngaisa, kana ngaisang chu. Ale ta chu kong si le. 95 a hi, Hinkho Lamsao kiti, U Tirthang, Tirthang Khongsai in ahin sem chu. Chua pat a hi, cassette hi kisem le, itan game khat in ha pon te, ti khat hi, na. Ka ngapchatna khat ka nei chu, guhthim a hi. Koi koma ka sei lou lou, ema guhthim a ka kigin, kimi u, ala, phat hung chi chin tin, ala, 98, 99 chu, U Jeff Kai in gospel asa nai lou. Asa pon dan hi tan, sa chu, tong kyo pan mo ra hi, insan, kei insan a i kom khom than a. Ala, ka la sa ho, ama la sa ho, ka sa. Ka hi dan ho sa ma hin. Cassette sem u. Na o, pai ta e ga phat sei so ma san. Chua pat a chu, se le pha le, ama chu, very, very senior most famous singer khat chun. Ni ta chu recommend sei bol lai le. Ti, eima kilungset a chu, na thanopna kinei ta chu. Chua kona chu, pia, U Jeff Kai hi, itong ka la sa doh na ding a hi, kalbi khat hi, ei bolpi khat ka mu in tin. August tarik 9 ni a hi, 99 tama. A hi radio a la khum chu. Lei, ELB ka lungsetna, hello na hi, ti a khum chung chu. Chua hi kei la kha i sa sa chu. U Seichun koma khun na, Seichun Chongloi program coordinator ba. Alo program. Ama koma sa sein tin chi la kha chi sa sa. Ai le chu hung kilha ding hi September tarik 12 tama hung kilha ding chu. Ka mel chin tin sa chu radio a ka um mun a pat a kana ngai chu. Ka o chu i toh bang nam. Mi la lha ro thei nam. Hello le. Hoiya, i khat thei ni nam ta chu, kei le kei chu ka kipatep, ka ngai le. Pha chu ka sa tho. Aman ma, ei support le, a le ni ma chun, bol in, ti pa cha chu, kong kigun pai hi chu. Ipi la ham radio a na sa chu? Ka ngailut hinkhua dia ka deilhen te ve. Ka First love a um am? Hinkhua dia ka deilhen. Lou pi. La hi, Rose Pahnam tia chu ka nungsa chu. Iti kei a da ka, kei a da ka volume. Hal cha kan hin sa ti. Kei a da ka volume 6 sa, cha chu na, kei a chu. Ka ngailut hinkhua dia ka deilhen. Tul kumo le na vang kho a. Hichi vang hi kana ja kha pon. Ahile tua, Pu Seikhochon Chongloi nahin sei le. Lunghel khat ahung um in. Kei tua na sei chu nilhah lang pung 5 le na, tha pan jin. School kai lai jong ana hin. Loi ho toh itia kingai jing kei chu, thusoh ho kana ngai thanom in na. Hichi tu chana eimite la dinga ka mel chi jing. Ata mana, ata ta chu kana mu kha nai lou vanga. Nilhah seh le news Thadou program ana kingai hi jia chu Pu Seikhochon Chongloi le LS Mangcha Khongsai chu na. Ahung kipat teng le. Pung 5 che le hung kipat teng le. Hichi hi All India Radio Imphal a kona hung kiphong Thadou program ahi. Tia na. Tia chu hung kipan in te. Na o chu kilou bu ve ka chu. Abana. Ahung kipatna medium wave 220.16, short wave meter 2775. Tia na. Aban le, a o jong chu hung chom in tin. Nge. Seikhochon Chongloi le. Tunia hi mun chom chom a kona lunglen le deilhen le thusoh i ngai diu hi. Tia na. Akilou mo mo nge. Pu LS Mangcha khu le. Amasan thusoh ngai ju hiti, thusoh ahin si. LS Mangcha Khongsai. Na, ama chun thusoh, amasan thusoh thum akai. Tia na. Tona chu ka sei ji uvin tin. Jani lha pung 7 le ki chun pung 8 ahi tai. Tia cha. Ama hi, a o hi, ti khat akai thim khat min tin na. Lung hen jong min khat ve hi. Ngai chu. Ka try hin amani to kahung kihoulim ding le. Ama jong seisa ding ken jong ama seisei ka sei ding. Ti chan gei hi. Tia lung, ana kilung helen. Abana, Nge khat ve ven houpi o. Abana chi, radio hi, tua nan sei le na, hapta masa langin jong Pu Jeff Akai chu kana kihoupi khatan. Hichang chu kana do hin na. Ken jong, Pu Seikhochon Chongloi to ham All India Radio a, Thadou program a na interview na a, hichi ELB chu ana do kha in na. ELB, ELB, ka lungsetna hello nahim. Ti chu, alang khan a i gel a hile, nang la to jong, jol in me tha din, tin na hichi kan sei lona chu. ELB ti chu, Elizabeth Lamneilhing Boinu ati na he. Tia chu na, ana don mu chu. Ale chi khu kon het do di ham na. Elizabeth Lamneilhing Boinu chu aman ELB tia sa. Ale tulai a ho khu, Pu Elvis ne la la so ho khu. Ngai nei chong o, ngai nei chong. A koi hello um diam na hi ti chan gei a khu. A kikhen na chu kana lel khom lhon in na. Ahile, nangin, ipi tin nahung kipan ham lasa? Lasa ka sei bang banga chu na. Chia pen a chu, la hi le, alhangpi a, 93 a hi la ka sem pen chu, compose. 93 a hi, boarding kum a hi, ipi ham. Um chu la, dingpi lang hin tin ni ha lang pung 4 dan le i va, mur khat min ti, to ro le vat la thang chu, lung khala mam chu. Cha chu la ka lang pon, la ka sem chu, cha la ka sem. Cha pa la ka sem, ka sem, ka sem, koi jong, koi koma sei ro di lo. Ka sem sem le 30 lang hing ta chu. Kei hi mi het lou a, bu thim cha ka kigon. Ka kigon in tin practice jong ka bol, mi koma sei ro di lo, notebook a he. Side A, side B, kigo lhan tin, kigo lhan tin, la 12. Na, kigo ve te. Ala, chi, a ka la, noi la kipansa, chu sung la kipansa tin, tai chi len ki ji ve to. Ka loi ka pai in, ka song bon mun tin, cassette na sim gut ham. An ti phat na le. Kei chun ka sei ro lo pi. Ai pu ja. Tai ka i. Ai ma gu thima chu ka kigon ji. Ai le cha chu pi tim te la. Cassette sponsor ding ngai kit chu. Lai a chu ken kan hum masatna chu ka kipatna hi 99 ja 4000 le ti ho bei chu. Porsa, porsa, bhara lut bang chu hi ha. Ka tel ha. Ai le, kei kigut, ka kigut til lai chu 97 a chu ka kigon ja. 97 a chu kum ning ka kisa le. Sum le pai puro ding a kihol le. Amin ei tahsan lou. Koiman sum puro ngam lou, koiman risk la ngam lou chu. Ai a chu khat le ni sei le sponsor ding kimu jou lou. Ai le vang phat cha khat na amin hin ga pha ta di lang. Tu hin isi Bethel a hon sengin Nu Hlimpui. Hlimpui hi, tu hin ama jong adam lai in, ama hi ka sei le, ama hin in tahsan jong thanom le in. Cha chu dangka 5000 an pura cha chu kan sim pa nei je. Tua nen sei chu na, sponsor i ti tiang le i ti dan ha. Sponsor ti chu dangka 5000 ahin pe diu, cassette na nung ju tiang le na nungpi ham ahilou le sponsor chu sponsor hi jeng, ita kichai jeng ham? Hiche thil khat um chu, eima kihou dan na po a, producer sponsor bol ding, nu bol ding pa, hon a kingam chu. Ama hin vetsahna in, cassette na sponsor katin, asumpi vang nei len lang, adang kiju, ati le het. Kimkhat chun sponsor a bol a sum podoh jat jo ahi, ka le gut le nom lou pi su. Nom lou. Hiti tante ti na. Tuchan gei a hi. Amin phatna kachan chu phatai tiu ham? Ka hepu. Ngailut, amaho jong chun, api ha, ei ngailut jal uva chu na. Sum le pai podoh hin tin. Hia chu kei jong chun, ei ngailut jeh a sum le pai podoh hita chu. Aman chu kei jong phaye sa chu kamo um jong chu kanop lou. Hia chu sum hijat lut hin, tahi kapeh got le sponsor le bol sin vang nom lou pi chu. Ahile, hiche na sei lai, nangho khang lai kiti le na, hiche nan pat lai. Kei jong chu ana kigol hang veve tan. Walkman khang lai hilou dan na. Walkman hi. Tulai chapang ho gol hang hon het tapouvin tin na. Hiti chakhat. Hiti chakhat pha. A cassette koi ahile na. A cassette koi ahile, ita neocha na kichoi ahi vanga chu battery kichai pai pai. Battery hung kichai teng le battery chu ha kei a, kilha ji a. Tua, la ho bang chu, ita hung kilha lha teng le, a battery hung kichai lang teng le, o ta ta hung pot ta hi ve to. Nanga to bang chun. Lang de tu jin tin na. Aha, nanga to bang le chun. Hoi lang la nu mel hoi ti bang sa di le, a battery hung kichai teng le. Hoi lang la nu mel hoi na hi le. Tia chu na. A battery hung kichai le. O jong chu kai jo. O ka var sa lang rei de. Hitia chu mi te. Ale, album na na bol masa pen hi hoiche ham, ipi ham amin? First Love Vol 1 hi ham, ahilou le, hiche masa jong chu ana um hitam? Vol 1 hi, First Love ma da Vol 1 hi ana. Kei a da Vol 1 chu hilou. Hiche masanga hi, ka kigon, gon ta kigon na ka khum le, cassette hi, lungdei bang tah soh jou lou chu. Kei kigel, keima nung ka gel, ka ngai a hi, ka lungdei hung talou. Hichung chu na chung chu, akijou lou sunsun jong chu min. Khatvei ngaicha le nung ngai ding gel talou chu. Achi dan chu. Min nung ngai nom talou. Ahile, phat na hi, first dubbing ka bol, second dubbing ka bol cha, phat na hi, ka dubbing ka nung bol lou be ti. Thil ja ka sial tup ta. Diu flop. Flop de. Tua masang lai a cinema, video ho ana kithan lai a, ana kive hoi le. Nopmo val val a, ticket halo, ticket halo, kiti ho hoi lou de. Acho jong kisi leu diu na. Nge, acho jong kisi de kati. Phat na hi ka ju talou na. Phat na gangtah hi ka thangtom kiti le. Mi mara chu thangtom khat kinei ta chu, che ta he kimo nga rem. Ta hi na, lunggel ka nei ta chu. La hi phatah, screening ka tha bol chu. Keima sim sa ho jong phatah screen ka bol tin, ka loi ka pai in pi ho jong hi mo la la talou. Ka la vang a chu song no na ka koi lut na. Select phatah kan bol ta chu. Kan bol a. Chai kan tha khum chu. Hichan nan tha khum a chu a flop pen bana nan bol chu First Love Vol 1 na. Vol 1. Vol 1 hi koin nan sponsor pi ham? Vol 1 hi, Helen Haokip kiti ana. Ama hi pi ta khu chu kahi mi la. Phai kom khu chu. Pi ta Reverend Damnete khu na het dom, na het kham? Ka het kha lou. Amaho khu khu ya. Ama ipi natong ham? Ama hi nam na Kenya tong chu. Nam gollhang ho na. Thingnoi ho chu le sum hao momo hi ana. Ale chi First Love Vol 1 na hin bol a chu. Nang na tahsa kum ijat hitam? 22 ho ran kahi di ba. 22. Na, 22 hi sa ta te. Ati le, First Love ahi toh kilhon a hi dongma ijat na nei tam? Kei hi kamit tamin tin. Lekha ka thip lou vang a, nungah hel ka thip chu. Ai chu miten nan het theina diuvin First Love Vol 1 ahung kisu a hi First Love mi ijat na nei tam? First Love tai le. I lungset pen khu na. I lungset masat pen khu vang khu First Love ti loi uma. Kei vang chun ka lungset pen nu chu ka First Love he tai he. Ya chu kei lah dan chu. Lungset masa pen chu high school a na nei ding ahi tan na ka tahsan in. Class ijat na pan a dongma na hin nei pan tam? Class 5 ka ya pan a dongma ka nei ti. Class 5. So chu First Love a sim lou na. So ka sim kit lou. Ale tua la na hin bol pat na. O, ka first love nang nahi, na ti chu. Nang a dinga first love ahin, ahinla a roll number kipe di le, roll number ijat hi dam? Roll number 13 la hong tu ta. Roll number 13. Ai le, a kho poi. Kolte koma thil hi cho jong le. Kolte koma thil hi cho teng le, sir, ye le lo, ye le lo, sir, hichi kicho in, ye best hai, ye best hai tin. Kei, hichi ka dei poi, hichi jo ka dei ti la. Ha, wo bhi best hai. Ti na. Thil tamtah best ahi sa khoi. Ai le, roll no, nunga a 13 channa first love nu na. Ai le, tua nei neipi jong kho a 48 na lang hi din ai va first love nan ti tho tho din na. Chu nang Ta kan neipi ma 24 channa ai. 24. 24. Silver Jubilee anga di chare ka loi nu. Hi cho hi i hin mel chi di hin tin ai le. First love chu, na first love nu chu iti dan a hitia na hin lungset chom ham? Tua la na sem nu ka ti na, na class 5 a nu khu lo va. Ta kiti len na. Gulngai kiti hi. Gulngai kiti hi. Mi khat dongma nei kiti hi. I sumil mo dihset, ngai dihset na ho hi, i kivop dan jong pu su. Umna chu, onem ta i houpi dan. Ai le, thil, ti ga sei da. An ku ten an ma. Ai ma, ma, pang cha khe, ti ho tama. A kan thei thu na ho. Ai le, i ti ho, cha ho hi na. A um ting le, mi hi, a koi koi jong le, kingailutna hi. A dihset khat um e ka ti nom e. Na sei dan hi, nunga hela na che tiang u le, a nunga nu chu, ana khel val val ti ho jong nan tu kha diu ya na. Kio langa, la kisa kha na chu. Koi lungset thim thu lel ta sang sang in, kisam bo ching loina hi khan te, ti ho khun na tu kha ji tho va. A khel ana um ve ve ham? A khel kei vang in na. Ka vang phat na chu, a kikhel keng bolna ti ho hi ka tu kha ve lou bu su. Tua, koi la sa tam, Papa Ngamboi la sa ham, koi ham, a sa pen la ka hai mil tan na. La khat hung kithang khat um chu. Masang lai a, na ho phat lai kiti le na. Na ho phat lai a, nunga hel lai tiang le, tulai in jong kiha ja ta pon, care of ti khat um chu na. Care of, care of kimang tete, numei nu koma thu ga pe le le ding. I jol ding la, nu ho thu a kijol ti khat um in. Tua, la kisa pen a khu, ken kan het pen a chu ipi ti sa tam ti le. Chate kilungsetna chunga nute panda hen. Ija care of hi ngap lou. Care of hi ngap lou. Tua ka sei na. Is lower voice ke set so. Tua ka sei la kan sa doh pan na hi practical ta ama jia, simin a pha bu ve ti kan gel la na so chi sapa ji so. Til thang phong sai so. Tua pen sapa chu ham? Acha. Lower voice ke set so. Ale, tua i khan na, nan sei chu, class 5 nan hi lai a, dongma nan nei pan tai ti chu, masang lai a to na na kisei to banga, jing le education secretary pa hung visit ding hin, jing a panin class 5 ten na cha te hin pui te hi vin. Ti ho na. Class 6 ten na mu mu lou hin kiche chom ta vin. Ti ho ko, hichi khang lai a chu school na na kai dan hi le kilom in na. Ela mong a mi hi, sar um chu. Mi pal se khat jong ki um na ti khat. Um ve tu. Ai ma chu koi ko mang kisei jong hi lou. Koima i loi pai hong jong chu mi khat lam khat kithi met sa ti ho na. Mi chapang mi lungset ti ho na kitho chu. Hiche high school lai na kithang dia si na. Ai pi la kei bu se ni sa mi u Mang Lun jong. Oh, my teacher nang bu ka ngai pen ne ti lo. Oh, my teacher nang bu ka ngai pen ne. U Mang Lun jong chu na dong la chu class 5, class 6 sa. Mi oja lungset thei ai le. Mi jouse chu khat um chu me. Ai chum ha. Hicho khu lunghel jong um in kei high school kai lai in kei kiha sei be lap le kei mina ka loi ten ana piu ti ho vel na. Mi khat chu ka mina letter ana pi uva ka loi ten. Kai chia pi jou uva pana chu kei amanu ka vet ngam ta lou ti ho ko na um in na. Hiche khang chu chu. Nopna lekha lang hi jong le reply chu kingai cha kei ve tu. Reply na. Keiho dia dia bang ho. Tum tum ve tu. Keiho dia dia bang chu, hiche i kihouna na ngai lha a, Agape High School a na kai hon ana he diu hin tin. Hiche khat le khat letter kipe tu le le ti ana um lai a hi, principal pa koma alhung khat ana um chu. Akah lai ta CID kilha le le ho khun ana mat kha uva na letter chu assembly a hung kisim chu. Assembly a hung kisim a hiche teni khu kikou a mol tum a kivei ti ho vel na. Hichan gei a na kibol hin. Ale hiche First Love chu mipi te na hiche i kihouna na ngai lhon. Ahet na diuvin. First verse chu hin sa ti mo. O of ka first love nang nahi ti chu. Goldei nu ko ka leng kileng i atin tem alunggel. In dong ti mo o ling kho. Dogal melma bangin ka um tai. Oh, ka first love nang nahi. Lungset dang ijat nei jong leng. Kei lunglai, kei nem nang bou nahi. Goldei nu ko ka leng kileng i atin tem alunggel. In dong te mo o ling mo. Dogal melma bangin ka um tai. Oh, ka first love nang nahi. Lungset dang ijat nei jong leng. Kei lunglai kei nem nang bou nahi. Masang i lung le lai bang chun ka hung dil ji thei tapoi. Sun tin jan in samang jan mo. Nei hung he mo dan he na tang pa. Oh, ka first love nang nahi. Lungset dang ijat nei jong leng. Kei lunglai kei nem nang bou nahi. Oh, ka first love nang nahi, lungset dang ijat nei jong leng. Nana tin, na kicheng chom pouvin. Abanin, khat toh nahung kingai kit in, atang ho sangin jong, nang pen pen nati kit. Tua pen toh, nang mama nahi nati kit in. Hiche, finally, hiche, si chu le tuang. Anopna khat jong hin na. Ahile, hiche first love nahin bol a, a hit dia sin hi APP la nahe nam. Vol 1 a khu. Ka he pu, a hit di sat ti jong ka he pu, a la ho chu, a hit jong um hinam ka ti ja. Ahivanga chu, ngai thei mi mi a kisa ro. Dan a chu ka het ja na. Mi ho vang chun, hiche First Love, Woka First Love jong chu, a select tho chu. Aban kit na, First Love Vol 1 a chu, Sitlei chunga lanu in tam jong le ti na. Sitlei chunga lanu, lanu in tam jong le. Ahile, hiche Hoilang lanu khu vol ijat na ham? It's Vol 2. First Love Volume 2. Ahile, hiche Hoilang lanu chu halkhat a thusim sun u tin na. Hiche hi iti dan a nahin sa kha, hoiya pat a nahin la kha ham? Ikhat chu hiche First Love Vol 2 ka sem kon don a hi, hapta khat ka kihut chai ta chu. Sponsor jong ready ta. Hoilang recording studio chu ka contact u. Le hapta ni jou a khu ka chan u chu. Seeding ka kisa u hi le. Hiche hi, Vanapa Hall a hi, Vanal Sailo in an release, cassette release abol na hi, keiho Moreh te khat, hoi ka jao chu, Mizo ho khat. Hia chu cassette hi khat an chon tin an pu. Ni khat hi Moreh a hi a kilha chu, kilha hi le ngai ka sa chu. Aji ngai ka ga nung hol in tin. Jan nia pung ijat na na lha. Ngai ka sa ta khat um e, ka ti la. Amang sa tha li la ngai a hero thei lou. Cassette ro chan la ron la ron tin. A sa light hung dek te ma chu produce next ta sa ka bol sa ve la. A la chu kan mu chu. Ka ngai chu ngai ka sa dan. Ka ngai a chu kin numei sa ka hi sa chu. Ama ok te bu sang vang na. Ei loi chi pe na le, ei loi chun thinga se da kijou lal chu. Mamang chu soft ta hoi ta peng jou chu, tep sang ta peng, ki sang ta na. Ahile, ngai ka sa. Ai cha ka la sa chi loi pa David chun. Pau, hichi hi Thadou pau a, le ron lang sa ne. A Mizo pau kithei lou chu iti kile dem, ka ti le. Ama hin. Kin, suhtoh kham kham a kan suhtoh a na sa pha ham. An ti pha na se nge, vit, in boipiu, ka ti sa. Ai lama, jan khat jan nian boipi le, la su su ta su, hung su lo ta. An pi ka jing ka, la sa ka lhan ti ka sa le, a ji ji chum ta sa, ya chu. Ai la chu, a copyright, song copyright, a value jong chu la sami ki vang a chu, i tong copyright value jong chu la ki hello chu. Value jong chu, i chan ngong kho sa na be se jong ki nei lo. La ding i ti jong le, a phone khang la hello la, landline khang, hol le le ding chu, boi ya chu, ti jong a su lang, a su lung ju in, tan ti ta chu, ya chu recording kan bol chu. A la hi, a thu hi na het thei tho am, kei hin ka na ngai til in na, nang a Mizo la sanga chu, nang la jo chun, i mi sa te lunglai a toh kha jo hin na. A ji chu Mizo pau a kiha het be lo hi jia chu. Chu a ve tong o. A thusim um dan hi. Ipi ti ha, a thusim chu hin sei te mo nangin. I to bang thusim ham. Ka he pu. Ka he pu. Ka ngai ji na. A ji chu a thu hi phata first a pana hin ngai a, second hin ngai a, third hin ngai le. Benglam thusim to kilo kan sa ji na. Benglam thingkunga kala hung kum thei lo mana, hung kum thei lo jia, eina kalbi kala hung kum kiti ho vel na. A ji chu hitin ngai le chun. A first pian a chu, first verse a chu. Na mel hoi tong don dingin vang la ta. Koi phung koi chang sin sung na hi mo. Na, hitia sa. Ale. Hoi lang la nu mel hoi na hi le. Tia chu a chorus ing hi le. A second a chu. Lungset le ngailutna o nei jong leng. Genthei le lhing jou lou gol ka hi jeh in. Ti kit ta na. Hoi lang not ham kihe lou chu. A propose ham kihe lou, a kingai ham hi de lou. Ale, a last verse a. Last verse a khu, a beng lama ba, to kilo di na pen, piam ti le. A ta ma la ka se, beng lam thusim to kilo na khu. Ngai tong, gel tong o. Na melhoi tong don dingin vang la ta, ti. Lungset le ngailutna o nei, o nei jong leng ti second. A thana chu lungkisi pumin hung tao jong le chun. A, te so kisei sa le vang chu. Hoi rong pe ba he ti. A thusim jong hi. A kai dan chu mi lung a la la na, mi lung a jo a jo so. Ai vang. A mo moi nangin bahap, bahap in hin sei jeng ti. I tobang thusim mong mong i da ka lungdong e. Yong ke pui. Ka sa vang. Nunga kihel kikua. Ipi, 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 jung le jang nan bua su se. I san ge nan do ki ta mo. Hello, hi cha. Thil hi, het chet ngai cho. Nunga khat kihel kikua. Ka hi, ka kihel di ha. Hel leng a nom de o. Hel da ta nge. Vai lha na jo. Ti tabang khana khona. Um thei lou cho. Hi thei lou. Chu, nang tiu, nang hung tiu, kei hung a ka le. A, la la kisalo ta, la la min demand tama tam na. Che su, ka sa ante ka nung ngai le, ka lung noi. Ka den mai. Am na chu, chilai phat na chu, kiti le. A la sa khat ki jong le. I thanop behseh jam. Na. I thanop behseh, i thanop nan jo jam. I lang chu a nung, a du da khonung a la thu ho, i tong a kikal ho, a du da kive chin lou chu. A le pa ho hi, Mizo ho chu. A le ama chu, i kihou le chun Thadou pao chu, kihou thei, Thadou pao kihou thei tho. Kholai pao na, kholai pao. Kholai pao kihou ai va chu, la thu hi te le boi ji. Ei di chu Mizo pao chu, kingong ban chu zero ki chu. Ya chan an le lo chu, a di nan te ta chu. A jing tha chu, kun pia ki khum pe chu. Hichi, a thusim vang hi, a su sau min ka he pon na. A Mizo a um le vang chu thu chu min tin. Tun vetsahna din, Pu Elvis ne la la sa chu na. Nang ho jeh a kol le vai ten ei noise tau. Na jongsah le na lol ka bo tan na, na chalpang se na a ka nei ding ahi. Tia na. Na jongsah le na lol ka bo tan na, na chalpang se na ka nei di. A thusim a um chu na. Ke thei chu na. A lol a bo tan na chalpang se na nei di. Tia na. Tua khu chu romantic thet nalai. Angai, angai nalai. A lhangpin, sopi Mizo te hin beauty contest, Miss contest na la hin. Saji ve to, Vanlaisal lou a na. Album ana bol masat ho loi la hin, ta Miss Contest na khan a hin tin ama sa le le. Ti khan um in, hichi japi het dinga, a dia i mi sa, Kuki Zo chate het dinga hi, la ngai ta, a meaning um lou hi. Ti, nam ben na, a sapa ta. Benglam song. Benglam story, a kai dan nal ta hung kisa hi, ti hi. Totna to va kisei di hin tin. Hichi ama hung sa sei chu, a story, hichi la original story to hin na, a kibang poi, a ti na chu, a ti chu. Kan sim doh dan hi a ta na. A chu man sei hon le. Ei mitmo chu la, ka ti chu, keima chun phat ta chu, a bul a pat a ka vet chin di a na. Hicha vang chun, kei ka mo e. Keiman ka he nai, hilou dingin, keima ka mo e. Tua, na lungthim a na kino val na. Dei val val a na kino val ti ding ham. I dan chu, i thanop na jo chu na. Tu masanga, Pu Sumpi na, Sumpi, Sumpandi, in tona na nei na khan a sei chu. Khat pa hi lunggel gang val val a, PNC ipi tina ham ati le. P in Paite, N in National Council, C in ipi hita mo ti khu na. P chu Paite, N chu National, PTC, tua PTC, Paite Tribe Council chu masanga PNC ni chu. P in Paite, N in National, C in Council chu hi ana. Khat pa chu lungkin val val a, P in Paite, N in National Council, C chu ipi hita mo ti ta. Hita chu a lungboi thei kha jong ni hin na. Ale nang hi thu ka ja dan in, Vanlal Sailou in 5000 nan pe ti khat ana kija in. Hiche thu ta ham thu jo ham? Thu lamleng inte. Sao thu lamleng na. Ale ama to chun, ta mela na kimu kha vam? Ka kimu ve. 2005 kum a chu na. The Mirror of Kuki Nation film khu na vet kha di ba? Ka vet kha lou. The Mirror of Kuki Nation kiti. Aum talou Pu Letkhulun holoi na sim chu, kei le Letkhulun holoi na sim chu. Zopi. Acha, The Mirror of Kuki. Acha, The Mirror of Kuki Nation. Limmang Baite na bol khu ham? Limmang Baite na tho khu na. Hiche film project a dinga chu Lakhum a kache chu Aizawl a. Ka che a chu Vegas Studio a hi, tua thi tai me Joseph Jaiminthang toh Vanlal Sailo chun in anga na cha chu kimu so. Hiche la khu nang sa ham hiche film a, a last na langa la hi, a last na langa la kisa khu nal kana sa chu. I lu diu gam tep sa, i lhung nai poi dil jing u ti. Nang sa ham? Yes, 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 kei sa e. Ipi a, hiche a first verse chu hin sa ti. Nal kana sa da. Nam khan, nam khan khu ding gel na. Khangdong tampi insung da han. A kitolui dogal sa ding. Lungkhat thakhat pan tau hite. A verse jong, a chorus jong nal kasa chu. I lo diu gam tep sa. I lhung nai poi dal jing u te. Hi ging louvin malam no te. Lungkhat thakhat pan tau hite. Hiche la hi koin ana siam ham? Keima siam chu. Acha. Anal ne, nal kana sa hi, chi la dang dang sa na, nang sa hi chu kahe, nang sa hi chu kahe pon hin la. Ala kai dan jong nal kana sa. La hi na, u Pauboi thu, a thu sanga a kai dan in na. Ajo a benglam thusim la to bang a khu na. Benglam song song. Benglam song song bang a khu. A thu kikhol lou na. Ita mo nal jing. Ve to, tua kihou phat lai a. Kihou phat lai a la kisa khat jong hi, nang nan het kha di ba. 1993 kum lungset thim thu lelin, hinla lungsetna guilhung jou lou, simlai chapang hinkho mil ding alom poi ti na. Hiche la hi, a second verse ham khat a hin kai chu. Simlai chapang tia chun kai a. Ale, alang kha, abana khu, ABC chu hung hi chu, a thu le imacha um lou na. Benglam sa jong, benglam jo khat ahi va chu, ana, ana ki. Chu ipi ham ti le. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Thu la mo dan chu. A purpose um lou chu na. A purpose um lou ahi va chu. ABC apat Z chan khu nal tah a kai in tin ahi vang a chu. Nal ve na. Kilunghal lou kit. ABC ti din i mitlhi kithi di tia ve. A um thei thil ve ve in na. Ale, aban in hiche, kihou phat le hung kithang kit khat hi le. Na, James Arjun holoi to. Class 10 ham, 9, 10 ham kana sim lai to jong hin tin. Kei vang che tange, kei vang che tange, kei vang che tange, kei vang che tange. Kangpokpi a Mina Hotel jon kitange. Juting jukha gadon kitange. Hiche a thusim hal khat hin sei ti. Kahe poi na ti kit lou di. Sijong ya thusim ma cha me. Ahi se tam tele. 93 Chavang Kut na hi. Meitei pasal khat hin. Holo guitar la hi asa so. Kei vang che tange, kei vang che tange. Kangpokpi a Mina ga hotel jon kit in tin. Juting jukha gadon in katin, Satan thuthun ganung tange so. Madon don ana. Tai che la le, ju ta sa, kaja che. Ai le, kin cha hi, World Two kan sim kut, kona hi, khat le ni hin la purpose support chu. La lui, Meitei pa na sa ji, kei vang che tange. Ati chu, hold on lang sau. Ti hi, mi li lang um chu. An ho jong. Acha, ka gel nge lai ka hi le. Kisa le sun, ka tha nom. Ai le, la sim chu, atu lai social media khang hen lang le. Jan khat ka hung kihol doh mai thei chu. Hilai chu landline khang hi ja. VCO jong chu khopi khat na khat am niam khat um. Tiu. Ahol jim lou. Hia chu chithi thotna mi khat le ni koma chin in holpi u. Tahi letter thot ding ngai bep. Khat, khang khat chu, khang frak pa khat chu ni ja chu. Spa na hi, khat le ni chu ka doh chu, ka doh le. Hello. Mi khat hin Pajang khulam dong ye chu. Pa te ho khat hin. Ahile ka doh le, kei jong ka hepoi je. Hiche la in jong umpoi ti chu. La in jong umpoi. Hia chu chorus tabang, la verse khat tabang ahi. Khat le ni, ana mau ji a, Changkut la, Meitei pa ho, koi koi ham khat chu na sah ji thu hi. Tia hi asei chu. Spa na chu la chan a chu umlou ahile. Tia chu, tahi, ti tahi me, ka gol pa, Hegin Haokip, Janlai Lengnu, kisa sim pa chu. Hegin Haokip. Amaho loi toh hin. Khatvei le ka chi function ka chi na vai, ka kihou le leu le. Hiche chu ba chu sim hing u te. An verse khat ji ta chu atui nang, atui a kai na nang khu modify kibol ta chu me. Ahi ta chu ka sim doh va. Ka khum ja. Ahile ta chu vai khonung a hi athu chu ka het dan a chu ta Changubung a Pastor Pautingen Vaiphei gospel singer pa ho. Ama pa sim na hi chu. Ka pa in an sim he na. Atin te va na sa dan u hoi le pum a tuin chu a chom be chi tan. Ama chun, ama sim jong chu la a chu mipi het doh thei in chuang chun ana kisa ro man pon. Ai jong la kho poi e, atan na. Ahile, tua nan sei le hin, lunggel khat ahung um in, Hegin Haokip in sei chu na. Hegin Haokip le John Mate na la sa. John Mate. Na, John Mate. Janlai Lengnu chu, asla, Janlai Lengnu chu, keiho phat lai a, one ana hi chu. Asla sa sa. Atia jan na, lhava noiya loi ho toh, loi te ho toh kiva le le a. Jan a chol ha nu le, a si bon. Lungkhat na, a len le, i ding keima. Len pul do ho ma ka len ding ham. Ti huna. A thu jong hi phatai ngaito le hin lunghel le pon a um tho chu kikhen na la hin tin na. Jan a chol ha nu le a si bon lungkhat na len khom le. I din kei len pul do ho ma ka len ding ham na. Ana e khen tia. A last na lang nal ka sa dia na khoi na chui pe ham te le. Pau gil ta jong amang in na. Golin nei khan ahi ta jong le. Golin nei khan ahi ta jong le. Na keng nei na a hamphan lang. Na sen ang koi tu nom sa tu. Kei din vang ka na ti hi. Ponat um ta, a lungthim a nat di dan. Hichi kan gel gel le na. Kei high school kai lai ta, ana kithang mama le lhaset um ta. Eichen Pacha na. Eichen Pacha chu ala pi bang chu i ngai le, kei hi lami kan hi ham na, ka sa thei lou vang hi thu a gel chit chet ho chu kan hi chu. Lami. Tua, Eichen Pacha bang chu na. Eichen Pacha a mol tai tunin. A vaitham sa nunlui kitepna jan. Khulchen dinga ka na gel chu. Molso jou lou Eichen phung dang chang ta. Ti ho vel. A dongma nun ta kingai lai ta. Dongma dang ana nei sana na. Ta vailhana la ti ho vel hin. Chi Janlai Lengnu ke sana na. Nal kana sa kit. Ita a chul thei lou khat um chu. Tua a la pi ho na, Janlai Lengnu la pi ho na. Linglel keiman lunga mangmon ka gel jing. Genthei keina mi lungsetna. Chang jou lou ding ka hi ta. Kimo sasa le nunga tenin mo star doh dia ini. Hiche la thu hi, la hi, i gel tua chel le. A kisem til a chu na, a kisem til a chu operation kibol tabang chu i khut hoilai ham ki at ding, kikhui pep bop ding, hung dam phat le, nam se di ti tabang na. A kiji teng hin, um phel phol a kiji a, ahung kisa sa le, ahung kisa sa le, nal che che, nal che che. Akitam sa lai chan a nal che che, in jo a beng lam la jong khu na. Hiti khan a hung um in tin. Hichu hi, lunghel hel jong min tu hin, eimite hi, iti sei dam, lasa thiam ho, koi koi ho hi, asot dei ji pon na. Abang khat, aphat lou chan a thi uvin, abang khat kham thei gui thei a kichem uvin. Mi pamai ta chu ile Pu Michael Luncha, Kipgen jong khu na. Ama hin nam, Dark Cell sunga ti vel a hung kikou ji chu. Agape kai lai a, lhang kichoi tiang kisa chu Homeland kimuna bang mama jeng in na. Abana KNFMC ten Chassad independent na phon diu tai ti hung kija in tin. Abana cha, hita hung je cha, KNA wing number 3 te Mongbung a hung um lai tau chu Khonom koma na. Mongbung a hung um lai tau va chu. Tua Pu Michael Luncha lasa lhang kichoi hung kithan lai ta. India, Burma, Chittagong le Bangladesh a Kuki Prime Minister in Kuki land vaihom ta ding an ti chu Kuki land hi a um ta bana bang chu. Tu hin hoi lang lai ne chai tam kihe ta pon na. Gangte te pau, Gangte te se dan le Kuki land iti tiu chu adung a vai fit ijan ham ti ho khong hi tan. Ahile, la langa hung lut kit le, na, nanga hi. Tua inneipi a dinga na la choi. Amasapen chu hoiche ham? La ijat moma na la choi ham? La ni. Lungsung la khat hina. Kei lungsetna Kimboi. Hiche khoi lam na. Hiche chu cha. Abana Kimboi kilungsetna. Kilungsetna. Milpoite kum sot a ding. Chang ro sa. Hiche, hitia na la choi hina. Ama khu, ama kipa tho bam? Ka he po. Kipa na lou de. Na do ji lou ham? Kipa na lou de. Nunga khat chu i kingai lai, i kingai lai a. I kichen lou ding chu la kithei nai lou ya. A thu chu ka te. Nunga khat chu i la choi ai le. A thun jong pa na, i la choi kiti hi. I tem khan chun, mi tam la nu, am nan chu, a du da ti khan, tu sang chu, neo khan lunghan na thei thu chu jao han lang la pui ba chu kipa dai. Jong la thu chu, ngai ta la khat mi khat in la choi a, ahi la. A lhang pia chu mi jouse chu. Koi jouse vang chu, lunghang hi ve ta. Tua, mi tam la nu nan sei le, jan lai le nu ke sei le, bona ka bai hat hin na. Mi tam la nu kiti kha jong na um in. Mi tam la nu kithi doh loi jin an jo le na nung hin jui ding hi mi tam khan te ti kha na. Jon sa sa. Jon sa na. Hichu khu i gel gel lunghel jong um in na tua, nanga hi kilungsetna lang pa na na sa hin na. Ale, nang phat lai a, na ho phat lai a, na na hel teng u le. Nei kichenpi le hitia, hitia ka bol ding, tia nomsa ta na ka tohsah lou ding. Ti kha na. Hichu a nunga na na jol kha tho vam? Hitia vang chu ka jol kha lou pi. Hitia kijol. Hichu. Hitia kijol. Khat um chan na. I jong, genthei insung khat a pat na hung kisei le na. I nu i pan, lekha beh sim doh an lang. Neo pen in government teacher beh. Am dan chu ka te. Police beh. Tang ot beh pang le ta lekha sim sa. Ai mi, i nu pa vet la doi pi la kisi ta lou. Class 7, 8 sim a pat na guitar to i khel kitat lou va khel la kiji kiji le. Ka pan khat bei i hu si chu la. Ka sa, ang more nga he. Lekha sim a more ni ko ya. Lekha sim lou la lo ya pi nan sim da ni. Tua, iti, Khoupum area kan um lai a, Khoupum a pat na sepai ho to ka che to va Molphei, Khongsai te khu in sagi lang um khat um chu. Cha ka ga cha chu la kithang khat chapang ho lam jing na khat na. Sangpui na na tho khat chu. Lungset exam i bol hon chu ti khu. Cha ka kan gel lou in. Na lekha sim dan nan sei le. Lungset exam i bol hon chu topper in na hung in. Sim lai chapang lungset helou dia ka na gel chu. Kei sangin Kei sangin expert joi. Romantic sin vang, BA MN jong na pha pon te, ti na. Umang Boi ha sim sei dan. Ei chu mo mo chu kihi chu, ei chu. I hinkho man chu. Asia chu hinkho kiman lou. Asi lou ma chu hinkho kiman lou vang chu. Ipi inu ipa kinepin line a kiche talou. A chu, igol nung igol ma ti phalou tai me. Nang, chu, tua na seidan hi, Kuki History Channel neipa Pu Mangboi Haokip seidan le. Lekha phaten ana sim le chun, aneo pen a IAS na hi di chu na, ti ho kana. Kei mong mong hi, ka memory jong, ka hetna jong, mi a toh kilou lou, so mi a pha lou. Teng le, a sim a ka sim vang a, ka het thei lou. Ka het thei lou. Injo kan do khat na. Injo kan do khat nunga na hel tiang lei ta na jol khau ham. Kan nop na sa di du da ti ho kan sei na chu la khat ana um in na. Koi pen sa tam, koi pen sa tam, album jong ipi ham chu ka het tapon, hinla a la chu a verse khat kan het nalai na. Nei kichenpi nom pou le o boinu. Elvis, Pu Elvis Nellal sa hi di chu. Ama la hi tobang la ana tam na. Nei kichenpi nom pou le o boinu, a tui bangin na hung dem nange. U Nellal chu. Bu jong ho ning ting, pon jong ken sop nange, tui jong ka khai ding, naosen jong ka chin ding. Koi a nom nom di ham na. Duty post, duty post cassette so. Duty post. Duty post jong ana kithang mama jeng in na. Ama kan jong kithang ngai. Icho thu kilel in tin. Duty post khu nam ngai la an sa a, ahung pian tha jo a gam ngai, Pathen la ahin kai kit na. Chong khu anal mama jeng in. Ahile, aban hung chan leu hen. PB Media kiti khat na bol in na. YouTube channel. Na subscriber jong hi jani la dunga kana ve dan in 1,23,000 lang aval tan. Hiche eimi la dinga hi nanga jat pha hi tam be lou ding hin na. Hiche iti dan a na hin pat kha a story hi ipi ti dan ham. Ai khat chu, hiche YouTube channel hi aphatchom e. Palou a poimo e tia lunggel kanei a kahon jong hilou. Alangpi a chu, ipi ham, ihet lou kah chu, 2017 kum a pat a hi camera neo neo kan kap a pat a ka upload le, het man lou kah chu 20, 30 lang subscriber na lhing ta chu. Ahile hiche pat na chu, monetize hi, monetize lai ta chu monetize hi, eiho lah hi, kihe lou kha nailou pi a. Ahe jong chu khat le ni jong chu um jong le, alangpi a koiman kiboipi lou chu. Aya, film industry khat, editing center khat ahi, document toh in ka chi le. Chua pat na chu, Meitei chapang ni kihouna pu na hi, kan het doh sa chu, ajing mama chu monetize ka kibol doh ta chu, ka kibol doh tin. Ahile sa chu, pi team te le, Anglo Kuki World Centenary Commemoration kiti lon pia ni kiman chunga chu, kin camera ka kap cha. Chua pat na chu la ho hi kan ki upload pen maintenance content ho na. Ya ka chu phatah maintain kan kibol pen ta chu. Kan kibol khu. Ahile. Chua pat na chu, asom lam ta sida chu, sung hi di chu. Ahile, gel pha lou chu 1 million view lhing kan nei na. Kan nei le. Aphatchom chu kan het phat na chu, phatah kan vetsui ja maintain kan kibol. Tua hi Anglo Kuki War te na hin sei kha le. Ken jong YouTube dunga kana ve kha na, a drama u hin nal kana sa mama jeng in. Hung kipat na khu, lonpi ahal lha tauve, ti khat na hung ki, na hung ki eu chu. Hiche a film abol chai lou ham, vet thei a um lou ham. Ka het vang ka het chen hi intin. Ahivang a thu ka ja dan a chu. Hiche documentary film a tho hi, bang khai ta hi, tua hi, angau hi le kilom a ka ja chu. Finance problem ji ham, ipi problem ji ham vang sa ka he poi. Hichun vet nom um tai dinga kana koi chu tua na sei, hoilai, Aisan khua, Anglo Kuki commemoration kibolna ham khat na. Aisan chu. Na naonu Joyce Lamnunem jong la gasa bha khat na. Cha khu, ahung kipat langa khu. Ken nal kasa chu, ahung kipat masa, koi masa, mi ahung kila masa chu. second voice in ham na, thingkhol le malcha to banga ta, ipi tam, lhang sam to banga khu na. Lonpi a hal lha tau ve. Jang thon na. Ai chu, ale, ichi PB Media nan bol a na. First monetization nan bol a, sum ijat na namu masat pen am? First time. Ka first a hi na. 48,000 kamu. 48,000 something. Kai sum a chu dan na. Ahile aban kit na hung chu 39,000 kamu kit chu 40 vang ling jep lou. Chi kamu, bul langa chu, hoina chu, tu langa hi le, hisu la, $100 la ka setting doh ta chu. Tua chu ile ipi, mi masang na upload talou hian na. Adang chi na upload talou ji jong sun hitin. Ahile, Joyce Lamnunem hi nangin nahin promote dan ham? Khat chu, kin ka promote jong chu hi chom lou na. Ahivanga chu ama hi, atoh toh na hi lunglutna khat anei chu. Atoh toh na lunglutna khat. Atoh na nung phata nung vet mi chu ama hi. A video ho hi kin ka kap ja, abon a. Ka kap ma jong hi, video hi ka chai phat le ka thot nin tin aman. Kula ho phatan kivet chu an vet na. Spelling in vel li vel nga kiche nga kiche doh lou chu. Am dan chu HEHAN. Am dan chu. Man da chu HEN ka man. E ho bang, C ho bang chu. Complain chat vet ta. Hichi chu ne su di pin. HC di hi. Tang na. O di hi. Tang. Inung ho le ta kibol. Hilai scene pen hi ka dei na va ne. A background hi sumulin. Background hi, um dan chu red color hat min. Ti ho hi na man sei ji ve to. Pha la sin. Kibol a ka nung thot la. Okay, ti pha le la ro le. Okay, tai la ro nung ai ma hin. Complain bol kit lou ta chu. Pata vet china bol hi. Ngai le. Promote iti ai le. Ka promote na khat chu um chu. Pem ti le, i khan thei i hi poi ti la hi, 2018 Chamang Kut na hi Chandel district level a hi, aman asa chu. Ahile, stage sunga asa pen hi, phatah capture ka bol chu. Video kap kiti hi, lunglut tah a kap khat le normal a kap khat um chu. Ahile, si pe si lai ka kap in tin. I lai khen thei poi ti stage sunga sa chu ka tan boi in tin, a choma edit ka bol pi in tin. Color effect hin, ahin, brightness ahin, XYZ phatah ka bol a, ka upload chu. Hiche ka upload chu ka promote na tama kiang ka upload mong mong chu. Ama koma editing charge adu da, camera chu ma ka boipi lou chu, phatah ka boipi chu, hiche ka boipi ni ti ka ti, ti jong sei di lou kin. Sum le pai angai jong phi di lou, phatah ka bol a ka upload le. Pathen lungsetna chiri di hu tua hu. 4 million view lhing di ta la. 3.6. Hiche nang a dinga PB Media na, Pauboi Touthang Media channel jong hung ki promote na khat jong, miten ahin het na khat jong hin, abanin Joyce jong. Ama ala original pen ana um jong le, hiche Chavang Kut na ala sa pa na hi, hung kiha het de se ti ding ham na, a view tam na pen jong to hin na. Di chu, di chu, di chu. Hiche hung kihoulimna pat a mite het dinga phatchompi da kan sei nom chu. 4 million lhing di che ti chu 1 million kiti hi ei pao va lakh 10 tina hin na. Million khat chu lakh 10. 4 million lhing di che ti chu lakh 40 lhing di che ta tina hin tin na. Ahile, nang tua na, tua Joyce la album ten na bol a ken jong kana mudoh khat um chu. Adang dang som editing lang vang chu khe pon na, anoiya la hin sa teng le anoiya thucheng kiji ho khu. A font kibang ji lou chu. Ahile, nangin album ho shooting nan bol, editing nan bol ji hi. A shooting chu achom hita le. Editing hi hoiya kona nan jil ham? Khat chu, 2017 kum a chu na, chomkhat ka jil hi chu, haiya. A camera tham dan jong kingong bat. editing bol dan jong kihe lou. Computer lam jong chu alhangpi a, atham dan hong chu kilhasam chu. Ahivanga chu video camera hi kamin aphai ti ka deilhenna khat chu. Ahile, hia chu ita jalhang ta professional ta, kitham lom lom hijongle eima private na chi le va le na a insung kimanchahna hen lang neo khat circle neocha jongle na toh thei ding ahi ka gel a. Camera kap dan tin editing ti ho hi ka jil chu. Phai a. Ka jil hi kithem ong kithem nailou. Mi la jahdoh thei dinga i hetna jong thing nailou chu. Ahivanga chu khat le ni khetpi um jeh a chu mun khat na camera kan chohdoh le camera chu tai ta chu in mo ko le ka chi le ka chi vana chu aban ban chu demand chu shooting bol ding program a kap ding chu aum um phat na chu ka thil jil pa chu nung chi jom thei talou, nung chi jom man talou. Hiche chu nei suboi lou a. Tuchan geiya kihetna hi khangtou thei lou a na. Ka um lou chu. Hiche English pao a kisei ding le, ha jil lou a on the job training. Natoh toh kilhon a. Hey, dih chu, dih chu. Ka hetna chu neocha khat a ka hetdoh. Ka toh hi lhohsa ta hi, YouTube toh kithoa. Ta chu ka kitrain a, ka kijil tho ngel chu na. Hitia khu mi them jo chu, jil sanga na. Tun vesan din kei hin laptop kana nei chu, so lai pat na. Course khat chang ka bol thei lou, kana bol lou. Ahivang tua chu thil tamtah ka het tho na. Excel, Microsoft Word, adu da thil, laptop kinei a, kihe jeng chu. Hoiya, gari jong khu driving course kana jil lou pi a, gari nei le kihe thei jeng, kitol thei jeng ti ho na. Hicho khu hin. Ahile, na camera ijat ham khat ana kigu e ti thu jong aum in na. Hiche ipi ipi camera hi a, iti ana kigu ham? Ni khat chu. Camera hi Mark 4, Mark 2. Tele Canon R. Jong kana choh doh man, tele 70D, 80D. Ka choh chu nga, ka choh doh man chu program la. Ajeh chu ipi tim tile album kapna jong poimo, program la, Jubilee ho, Golden Jubilee, Chawang Kut ti lai phat le. Mi ai vai vai a, mi ko ko sanga chu tai chu. Ka neng ni pana chu, kang ka na ka lam la, nga tong ka lam doh ta. Kum masa Christmas hi Lamka langa ka inkote um jeh a chu kei jong hi Moreh a pat na hi Christmas manga ka potdoh chu Lamka langa. Ka potdoh hi January last week langa hi Vengsung Youth Club ten ka in lut kibol ahi dan chu, naopa Letmithang in in seipeh chu. Chea chu ka hetdoh bep. Ahile, um dan hi, gucha ho hi mi khat bou hilou, mi thum mi li team vang a hi, window hi kang kang a keh uva, anu uva, anu hong u. Ahile, window khat a thi chi ve to na, pi kita, jalul kita, ya, thi ta ten chi ma. Ai, iti ho dan hi chu, fit khai ho chu. Cha keh hong uva, mi neo thim khat a sot lut uva, lut lum phat na chu, kitchen langa hi kot an hong. Cha chu kitol lut. Um dan chu, hapta ni hapta thum tong hi thil hi tol dan u chu. Um le vel jong khat cham talou, almirah li ja, almirah li jong chu bona. Aban karsit uva, van ho jong blanket nang, abon cha tol ngi mu. Camera jong hi thum, lens, extra ni, battery, camera material chu tam a tam je bag ni he. Abon a tol ngi mu. Hicha pat na nong kipatdoh tha jou talou ham? Hichu cha pat na hi upai um talou. Camera ka dalhah kona ka lunggel khat um chu, ipi ham, kiva kichin na na ding ta, bag khat na hi camera Mark 4 khat toh, camera khat toh, lens 70-200 prime lens, YouTube ani moma kana choh khat chu, hichu chu ka podoh chu. Sei thei lou pi khat na chu, sun kah jan kah khat na chu thil man nam jong le, iste ni ve hi set hen. Thil ka lunggel khat um chu. Hichang sisi vang chu set man a na. Ahivang chong chu, ka joh lou ta chu chong chu. Pathen lungsetna gal le tol hung kichaina, ana kidamna ahile. Hilang le chun camera ho hi, mi akum kum a mi upgrade kibol hin tin. Ahi phat le chun, achi khat chun akijo tante ti khat kalunggel khat ma. Tu pet na ka ngah tai. Na seidan chu, in na hin dalha kona chu, GMFDI te seidan hile, thuphon khat ana um a, hiche ho nan jui a le. Halkha na hin vangphat lou na. Ai, mei the, ba. Among mong a, hiche na in a, thil ana kigu ho, adang dang thu chom hita le. Na camera le accessories ho hi, ijat man mong mong ana hi dem? Ka sei thei hi pe jing camera, tulai camera la mi aman lom lou jeh a. Lakh 6 lakh 7 ho dan vang hinte. Lakh 6 lakh 7 ama man tam mong mong in na. Ahile, nang na hot chia lai khat hin sei leng. La na hin bol a, masang lai chu audio cassette ana kiti na, 50 nga na manin. Hicho khu sum na na tam mu jia em, ahilou vale program a jo na na tam mu jia em, hoiche pen a income na na mu deu am? Kati dan khat chu, hiche phat lai, kei, a cassette na ka kisei le na. Kei la sah lai jong chu, abul lang le lang jong kibang talou jeh a. First Love Vol 1, First Love Vol 1, Vol 2 khang hi, khang khat na chi chu, kum 2 kum 3 kikah dan na. Ahile chua pat na chu neo khat, mi jong, vannoi leiset neo khat, neo khat, mihem jong, mi nei jo jep jong, khangtou jep kit na. Ahia chu, iti khat chu min tin. Alangpi a chu, First Love Vol 1, Vol 2, hiche khang a chu le, a cassette bou, a cassette man bou chu na. Ka ha mu jep chu. Cassette man na. La sa hung kikou teni ijat jan hung kipe jia em? Ka sa til lai a chu, atu lai ding a chu sei le, nuijat ma um ja. Ahi lai a ding a chu, mi organizing committee jong, min athei top so bol li a na. 500, 800, 1000 ti ho rin chu. Inchen sem theina kham hia na mu am, la sa hi? Na phat lai a. Sei thei pen na ding a chu, khat, Aizawl a la khum a ka che a chu na. Cha vang chu, The Mirror of Kuki Nation la ka sa, kong kile hi, oi Pu Lekhlun chun, 20000 cash a eipeh tin. Ahile, hiche na chung chu na chu, sei thei ding khat chu, ka kondoh uva pat na hi, kei hi, apoimo mo na kichohna ding, tai dangka 5000 eipeh chu. Kei le ta freelance journalist kitia WhatsApp la thu hin ji ji pa ho. Jang Mang ho ki freelance journalist kiti ve ta. A thusim doh na sim doh ji di chu. Ama chu, Israel ta chu, gam khat media lang khat na, na toh chu. Ama toh hun, ama hu an sol chu. Pia, a kihui lha ding tabang a na. A keini chu 5000 eipeh hen chu. Ahile chu jong chu tam kisa chu. Neh le chah lang gari bhara lang ijakai jong la pro ding chu mi angan si, mi an sol ta chu. Ahile, hiche jong chu Aizawl ka lhun chan a sum chu kimang lou chu. Eipeh 5000 chu kati na. Ka kipu khin khen khu. Ini num cha num phat le. Hiche neo te te le mi sum pro ding mi, sum pro ding mi kan sol chu la man. Sa sa sat sat ta khat le. I sum chu kimang lou man lou e kati. Ahile khulang a chu Lamka ti ka percent ha bol le. Thu chu, song chu, i kisep doh ta ta na. I sep doh jong mi um tho e. Nunga hela no, nunga hela no ba nom na lai din na. Gam tin a. Sei cha ta chu le, i cha chu le, ji ka nei ta in tin. Khulang ka cha chu. Nunga ho chu, nunga ho kiti mong mong chu ka mu nom lou lai tai ve. Ahile, achaina lang hung lut le huan na, sot jong sot thei tan. No, phat lai a hi, ita, function a hung kikou ho chu achom hita le. Audio cassette kibol a, a blank a na cho uva, master cassette na kinei uva, dubbing na bol uva, chu na ju u chu. Na. Cheng 10 a na cho ham, aban le, a dubbing charge a, cheng 2 cheng 3 na piu ham. Chu ho, profit tamtah nan jo chu. 20 lut lou. A cassette, blank cassette man le, a dubbing man a. 15, 15 ham 20 lut lou chan a nahin jo khu. 50 chan vel a nahin jo u ya. Hita chu sum kimu tho ya. Ale tulai a ho khu ipi ti dol a namu am? Tulai a ho khu kati na chu lakh khat le ni an khum diu. Na, hiche khu a video kap te, recording te ama YouTube a hin ki upload diu. Sum sen tua ti lou, tulai ta khangthah la hin sa ta ho, sum mu dan le keiho khang sum mu dan chu nasei ham? Sum mu dan, sum mu dan, yes, yes. Hitlang chu kiti ding le na. Keiho la sa lai jo chu phachom jo. Hita chu ding le amin value jong ha lia len. Ding le asa dan jong ha lai. Ding le sum jong kimu chu. Sum jong kimu. Tua khangthah ho hi naote ho hin. Sapang khangthah la sa ho hin. Sum akipodoh. Recording bolna dinga sponsor hol thei lai talou. Asum podoh a la recording bol chu. Album bol le. Album bol chai le. Amdan chu videography hon, videography ho sum pe kit. Ape chai le, editing achai phat le, videography hon YouTube a ki upload kit. Aki upload kit. Amahon sum mu talou chu. Akhi dan chu na. Anop dan chu keiho la sa lai chu. Chuteng le, sei be tin lang. U Jeff Kai ho, U Manglun ho, U Lamkholing ho, na. U Nelal ho, la sa khang sanga chu. Keiho khang kiti le. Kei, Hegin, Janglal Khongsai ti ho. Kamboi. Keiho khang chu nop chu, nop che kit chu. Hinamte mi hung changkang ta. Milim in Walkman tape kichoh chu. Milim in insun tina tape record um, Philips tape um, deck tape um. Cassette jong chu min choh kham sa lou lai ta chu. Hia chu, ana chu keiho khang chu. Na. Tua, tulai khang a ho khu le, na sei ma banga, Sante pao sei di le, sen tong thi le ka sen mang e ti ho. Tabang khana ngum thim chu. Like, ipi ta YouTube channel bol a, mi 50,000 lakh khat subscriber nei a, hita upload thei jing ho, khu le chu thu chu me kati na. Ahile, tua audio cassette jo di lam talou. Na, imacha um talou. Sponsor iti le la khat koma, nang sum nei veve, nei lungsetna, nei kithopina tia, van gam lut ding na. Chonsetna kingaidam ding tobanga gatao va le khat te hin, ana sponsor ham ham le hithei. Ahivanga, income di mong mong talou chu, profit and loss ti ding ham, ahung lut ding le, apot ding pa chu kibang thei talou chu. Tulai ho khu na. Ahivanga, aphatna kit khat chu ipi ham ti le, nao phat lai a, ken jong kana hekhai na, mi loi ho, koi koi loi a pan kana hekhai in. La khat kum dia na chiu chu, la chu akipan a pan achai toka, sah khel umlou kei ana sah diu. Na, akisah khel la kat, kat, kat kiti toka, hung kipan tha kit di lou ham. Recording chu. Recording chu. Hiche keiho la sah a chu, hiche khang chu, hiche khang jou ta chu. Nangho chu hung nom ta na. Keiho a chu nom ta, eight track na. 16 track. Hung pot ta chu, digital chu ta. Ahivanga chu tulai a sanga hahna chu ipi ham tile. Tua recording ho very voice um ta chu. Via sang ai le va, oleng lai chu. Very voice a hetu thei chu. Ila chu keiho a vang chu chi lom lom chu um na hin tin. Ahoilou lai lai chu vang chu kitha suh dih thei na. Ahile tulai hi ahung khangtou mama tan, tun a um dan. Ken hilai muna la khat kasa ding. Ka la sah chu, ka aw chu, recording chu, voice a editing ho khat studio a ka thot ding. Amahon music a hap tom diu. Ti chan gei a kibol thei hitan na. Akhangtou mama jeng in. Kipa mama in, i kihoulimna hung nom mama in, chi nangma na fans lui ho le tulai khangthah hon i kihoulimna pana tamtah na het diu na, na la ho jong pipi hon, benglam la ho jong, hiti ham. Kimo sah sah vanga. Sepai khat. Golang khat in anung anu na khen a lunghel ta la khat asa. Asa mitlhi long chut chut, kol la khat asa. Hichu, sepai ga panga, sepai pan jou a training an chai a chu. Kol pao an het ta chu. Chi sepai pan masanga ana la sah chu ahin gel tua. A meaning an khol khol le. Bong in lou lai a ham hing ane, kiti khat na. Hichi tabang hung hi doh. A meaning ana hemo val val a kol pao a, Lungleng ta mitlhi long pum pum a la nasa chu bong in hampa ne ti khat na hung hi doi ti khat. Kisei to bangin thil tam ta jong hin sei kha hin. A meaning um hi jong le na thil chom chom i hung kihoulimna ho. Adia tulai khangthah ho le khanglui, khangthah ho a dinga phatchomna le khanglui ho a dinga lunghelna, phat chesa geldohna le first love na. Nungah 24, 25 ni jong leu a first love, abona first love an hisa teu a geldohna diu jong hin tin. Kipa umin, Pauboi in achaina dingin, achai khehna dingin, tulai i mipite na, eima i kihoulimna, eini kihoulimna kona, ana ngailha ho a dinga, aphatchompi na diu le, tulai la lang, album bol ho lang ho, ipi ti tosot ding ham, amahon ipi ti pan ahin la diu ham ti, na ngaidan in concluding remarks hin bol o. Kipa me. Achaina lang ahitan na. An sei ma bang chun mipite hon jong comment ka keu na lhon ho hi. Oi lom jong le, im lou hi len, ilai na sei chu, a khati, khati, ti jing vin na. Ho poi. Teng le, sei ma bang vin chun, tulai khangthah la sa them, hung kisep ding tamtah ho jong hi. Tosot u tin la thah thah, la ngai ngai bol u tin. Ati chu i ho hi, dehsana, Kuki sunga Thadou, Kuki lang ho hi, la langa hin i ha khantou dehset uvin. I chung chuna jong chun, aban khantou be chet na ding jong ngaito u tin. Mipin jong la sa ho hi, nama dinga, gouchin tabang, property tabang a, i gel uva. Pata, ahung na chan uva, la sa hung na chan ho, ijakai bol to u si, na lungset uva, ina tosot cheh diuvin temna kan nei ji. Kipa ume, a last na din ken khat hin hap be leng. Khoupum area kan um lai a, Milong te la. O, ka first love nang nahi tia, meaning hello bia jan le, golang o hung mau. Pa sil selin, pa sil selin tia hung mau ho chu. Kei jong Milong la, NSCN IM a patna, ZUF hung kiphu doh a, Khoupum area Satudai a kan um lai ta hin na. Jan se le, thal jong kok sa ready to fire a chu kichoi a ta patrolling na kiche lai a. Golang ho guitar a hung mau va, ei pao va la hin sa va hile. I lungthim khat anom chom in na. Hicho tabang hi, la hi mi lungjo thei ta, mi lungthim khoi thei ta le, i culture, i tradition le i hinau achoisang tu khat hi ti hi, athuchaina kahin sei hin, tua, sopipa Pauboi Touthang in asei ma bang in mipi ten jong la ho hi nampi gou lu khat, nampi gou khat ahi tia gel a, i choisang diu, la sa ho jong support u te ti hi kahin sei nom in tin, muntina um hiche keini kihouna na ngai lho jouse nabonun chibai le mangpha, kipa ume Pauboi. Mangpha.